Ҫӗнӗ фермӑсем хута каяҫҫӗ, ялсем аталанаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче пулчӗ. Унта вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе ӗҫлекен инвестици проекчӗсене мӗнлерех пурнӑҫланипе паллашрӗ. Юхан шыв ҫӑлкуҫран пуҫланать теҫҫӗ. Пысӑк тӗллев вара пӗчӗккинчен. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапа ялӗнчи Коминтерн кооператив та ҫавнашкалах. Малтанласа хуҫалӑхра ҫӗр ӗҫӗпе ытларах ӗҫленӗ. 2016 ҫулта вара хуҫалӑх ертӳҫи Альбина Новикова Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа ирттернӗ тӗл пулӑва хутшӑннӑ. Ҫӗршывра выльӑх-чӗрлӗх тытӑмне аталантармалла тесе каланине вӑл чӗнӳ евӗрех йышӑннӑ. Хӑйӗн умне тӗллев лартнӑ, ӑна пурнӑҫлама тытӑннӑ. Пӗр витене турӑмӑр, лайӑх пек. Кайран витене тунӑ пек вӗт-ха ӗнене сумалли кирлӗ. Доильный молочный блокне турӑмӑр. Ӑна тусан кайран иккӗмӗш витене те тӑвӑпӑр терӗмӗр. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама ҫӑмӑл пулман. Ҫапах та Раҫҫей Правительстви те, Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ те тӗрев парса пынӑ. Тӑкаксене саплаштарма пулӑшнӑ. Ҫапла майпа ӗнтӗ халӗ производство хӑйӗн вӑйне ҫулсеренех ӳстерсе пыма тӑрӑшать. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхра 2156 пуҫ, мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6% ытларах. Тӗрлӗрен пулаҫҫӗ вӗсем, пӑрушкасем. Хӑшӗ питӗ хытӑ ласкатса тӑраҫҫӗ, хӑйсем фирма та пыраҫҫӗ, хӑйсем тарма пултараҫҫӗ. Ӗҫлеме килӗшет. Лайӑх условисем туса панипе пире халь лайӑх, малтанхи пек мар. Выльӑх-чӗрлӗх шутне ӳстерес тӗллевпех кооперативра ҫӗнӗ вите хута ячӗҫ. Вӑл 3 уйӑха ҫитнӗ 500 пуҫ пӑрӑва йышӑнӗ. Унта вӗсем ҫулталӑка ҫитичченех ҫитӗнӗҫ. Витене инвестицисем пулӑшнипе хута янӑ. 310 миллион тенкӗ укҫапа 2017-мӗш ҫултан пуҫласа паянхи кунччен ӗне усрамалли икӗ вите, ӗне сумалли уйрӑм та уҫнӑ. Кооператив кунпа анчах чарӑнса тӑрасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра ҫулталӑка ҫитнӗ пушмак пӑрусемпе вӑкӑрсене усрамалли тепӗр вите хӑпартасшӑн. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑк ялӗнчи ВДС пӗрлешӳ те инвестици проекчӗ пулӑшнипе ферма ҫӗклет. Ӗҫсем еплерех пынипе регион ертӳҫи Олег Николаев та паллашрӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл муниципалитет округӗсен тата район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Тӗл пулура вӗсем агропромышленноҫ комплексне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫак ӗҫсене ман шутпа енчен те эпир вӑхӑтра туса пырсассӑн, паллах, пирӗн пурнӑҫ та хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ, экономика та ял тӑрӑхӗнче аталанӗ, ҫынсем те тата та ытларах савӑнӑҫлӑрах ял тӑрӑхӗнче или ял тӑрӑхӗпе, ял хуҫалӑхпа хӑйсен хӑйӗн пурнӑҫне мӗнле калама ҫыхӑнтарма кӑмӑл тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.